الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай тховса Исраъ-МиӀраж олуш йолу буьйса ю, иштта кхана тӀехь догӀуш йолу декъахь, рогӀера сагӀа ду, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондера, Дала хьалха къобал дойла цунна, и фонд лелош йолу, Дела реза хуьлда цунна, Ӏиман Нисиновна. Иштта массо а нехан гӀийла хила бохкуш болчу нехан ша дог хьостуш, церан бала болуш ша хиларе церан вай мехкадас, Рамзан-Хьаьжас, Дела реза хуьлда цунна, Дала Ӏалаш войла иза. Иштта тховсалера буьйсанна къаьстина хӀара Ражаб бутт хилча, Ражаб бутт тховсалера еза буьйса а хилча, даьккхина долу сагӀа бӀозза бӀоззашкахь совдолуш ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь дийцина ма-хиллара, деллачу сагӀано рицкъ оьшур дац, иштта деллачу сагӀано массо а баланах юхатухур бу аьлла. Иштта ша кӀорггера, ийманехь, исламехь ша бусалба динца бала кхочуш хиларе терра, вай паччахьо иштта вай махкахь гӀийла бохкуш болчу нахана сагӀа даларца церан дог хьостуш, царна кегий кховдош хӀоранна чу кхачийта аьлла хеташ, иштта сагӀа доккхуш къахьоьгуш ву вай лераме паччахь, Дала Ӏалаш войла, Дала аса къобал дойла цуьнан сагӀа.